Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi-ni xedmeɣ-d tamtunt n zzit kan akkagi, rapide, s lfarina. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Et voilà, dagini ṭṭfeɣ kilu n lfarina, kilu n lfarina, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lemlaḥ. Acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ taɣenǧawt, atan yid-wen, taɣenǧawt n sskeṛ. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt teččur bien n lexmira, n la levure boulangère. Hata, voilà, rniɣ-as-id ciṭuḥ, ur teččur ara bien tɣenǧawt. Hata, ad mélangiɣ kullec. Dagini ad s-rnuɣ aman tièdes. Aman tièdes, normal d aman. Voilà. Ad s-xedmeɣ alamma tuɣal d taṛbant, tura twalim amek ara d-teffeɣ. Et voilà, twalam, dagi teẓram lfarina amek tettmanṭaḍ, hata. Dagi mi ara tt-tekksem lfarina, teǧǧa-tt d taleqqaqt, parce que tura mi ara d-uɣaleɣ ɣur-s, ad ters ciṭuḥ, teǧǧa akkagi waḥed 5 minutes akka, ad d-uɣaleɣ ɣur-s ad tt-twalim. Ha, twalit amek tmanṭeḍ akk. Et voilà, atan ǧǧiɣ-t akken waḥed 10 minutes. Hata, walit kan mi ara d-tuɣalem ɣur-s. Aha, aha. Walit, walit amek ara d-ijmeɛ. Normal ara wen-d-ijmeɛ. Aha. Ur sɣarayet ara, akken nettekkes tamtunt, akken nettekkes tamtunt. Hata. Walit amek. Aha. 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 Voilà. Sebzget kan ciṭ afettus-nwen. Walit amek i d-teffeɣ. Hata. Ma tebɣam ad tt-terkem ciṭuḥ, rket-tt, nekk ur wen-skiddibeɣ ara, ur tt-ttɛarakeɣ, ur d-ifki. C'est juste xeddmeɣ-as kan akkagini, ttejmaɛeɣ-tt-id, hop. Hata. Akka, akkagi ciṭuḥ diɣ, tigi ad tt-ǧǧeɣ diɣ akkagi waḥed 5 minutes mi tt-id-jemɛeɣ akka. Ad d-uɣaleɣ diɣ bac ad tqeɛɛed bien, ad tt-ǧǧeɣ ad d-tali, ad teww. Atan diɣ ad d-uɣaleɣ diɣ la deuxième fois ɣur-s. Walit-tt, ha. Simmal ad s-txeddmem akka, simmal ad teffeɣ mi yecket, ha. D taqrist. Mi yi-d-uli, yezmer ad tt-bḍuɣ dagi ɣef snat teqrisin, mačči yiwet kan ara yi-d-iffɣen. Neɣ yiwet ad tt-id-xedmeɣ d tamtunt, tayeḍ ad tt-id-xedmeɣ d tamtunt n zzit. Tura twalim amek ara d-teffeɣ. Hata, ad tt-ǧǧeɣ ad tali. Et voilà, ad tt-ǧǧeɣ ad tali s leɛqel-is. Et voilà, walit amek i d-yuli ihi. Teẓram neɣ ala? Wallah lɛaḍim, même pas 15 minutes yuli-d. Walit-tt amek. Tura dagini ad tent-id-bḍuɣ snat teqrisin. Hata, parce que tmeqqret. Yiwet tmeqqret. Voilà, ad tt-id-kkseɣ akka. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Et voilà, dagini wwiɣ-d dagi d awren. D awren, d awren nekk xedmeɣ normal, win moyen. Ad tent-id-sɛeddiɣ akk akka. Hata. Walit. Voilà, dagi ṭṭfet-d aḍebsi, lḥaǧa, deg wacu twalam, tid ad tent-id-tekksem akka. Bon, wa yessekkes-itent ar lluḥ, wa. Dagi nekk ad s-id-kemmleɣ, ad s-id-sɛeddiɣ akk akka. Hata, i teqrist-nni. Voilà, voilà. Akka. Hata, ad tt-ǧǧeɣ akkagi diɣen takit. Et voilà, ad tent-ǧǧeɣ diɣ akkagi diɣen takit, ad rsent ciṭuḥ. Akkagi diɣen takit waḥed akka 10 minutes à 15 minutes ad tent-ǧǧeɣ. Ad d-alint akkagi ciṭuḥ, ad tent-nseww. Et voilà, walit amek ulint. Ɣiwel, ɣiwel kan. Voilà, dagi ddmeɣ-d lluḥ, zwaret-as bac ur wen-yettenṭaḍ ara. Ad s-nezwar awren. Hata. Ad tt-id-ddmeɣ akkagi, ad tt-id-qelbeɣ, ad tt-nemsel. Teqqarem akk amsel, ulac win ur neqqar ara amsel. Voilà, ad tt-nejbed akk akka. Et voilà. Dagi tura, gezmet-tent akken tebɣam. Hata. Voilà, ur ken-ɛnuɣ, ur ken-ɛniɣ akka. Voilà, ad tent-id-gezmeɣ akk. Et voilà, dagi ma tent-gezmem akkagi, ad tent-taddam akka, ad tent-nzeggi. Ad tent-nzeggi, ad tent-nekkes akk zzyada-nni n wewren. Voilà, hata. Et voilà, ad tt-nsers directement akkagini. C'est juste ad tt-nsers kan, c'est juste ad tt-nsers, zzit yella yeḥma. Walit. Walit amek i d-tcuf, Allah ibarek. Voilà, tura mi tewwa deg yiwet n lǧiha ukessar, ad tt-id-neqleb. Et voilà, deg yiwet n lǧiha, ad tt-qelbeɣ. Ihi, ad kemmleɣ akk tigi nniḍen, ad tent-twalim. Et voilà, walit amek i d-tewwa. Ahat, tewwa-d même si lǧiha-yagi. Ad d-rnuɣ tayeḍ yid-wen, ad twalim. Parce que tihi d tidak n rrif. Nekkini arraw-iw d tihi d n rrif i ḥemmlen akkihinna. Ahat, walit. Surtout mi ara yili teḥma zzit. Voilà. Dagi-nni, xala ara d-iwalin ad yaɣ-id s acu, terǧu twalim, wala ɛerḍ ad t-id-kkseɣ ad twalim. Hada, wagi-nni, d win akkenni ttekkseɣ-d ciṭiṭuḥ akka-gini, tqirreɣ-t ar zzit, ttwaliɣ-t est-ce que yexdem neɣ ala. Parce que xala kinin akka, akka, llan kra ttɛassan akk, ttɛassan igenni, rnun tamurt. Voilà, ihi ad tent-id-kemmleɣ akk akka, ad tent-id-ssewweɣ ad d-uɣaleɣ. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ. D ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo-yagi. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Walit amek i d-ffɣent.